Aprende inglés con Rapunzel. Parte 2, narrada una vez en español, y una vez en inglés. Learn English with Rapunzel. Part 2. Narrated once in Spanish, and once in English. Había una vez una pareja, que ansiaba tener un niño. There was once a couple, who longed to have a child. Pasaban los años, y estaban ellos dos solos. Years passed, with only the two of them. Por fin parecía, que su deseo, se iba a hacer realidad. At last, it seemed, that their wish would come true. La mujer pronto tendría un niño. The wife would soon have a child. En su alcoba, había una ventana pequeña, cuyas vistas daban a un hermoso huerto. In their bedroom, there was a small window, offering views, of a beautiful garden. En el cual se encontraban toda clase de flores, y plantas. In which were found, all kinds of flowers, and plants. Se hallaba empero, rodeado de una alta pared. It was, however, surrounded by a high wall. Y nadie, se atrevía a entrar dentro, porque pertenecía a una bruja. And no one dared to go into it, because it belonged to a witch. Un día, estaba la mujer a la ventana, mirando al huerto. One day, the woman was standing by this window, and looking into the garden. En el cual vio, un cuadro plantado de ruiponces, raponchigos. When she saw a bed, which was planted with rampion, Rapunzel. Y le parecieron tan frescos, y tan verdes, que sintió antojo por comerlos. And it looked so fresh, and green, that she felt a craving, to eat it. Creció su antojo de día en día, y, como no ignoraba, que no podía satisfacerle. Her desire increased day by day, and, as she didn't know how to satisfy it, comenzó a estar triste, pálida, y enfermiza. She became sad, pale, and sickly looking. Preocupado, el marido le preguntó. Being worried, her husband asked, ¿Qué hay de malo, mi querida esposa? Oh. Le contestó. What's wrong, my dear wife? Oh. She replied. Si no puedo comer ruiponces, de los que hay detrás de nuestra casa, me moriré de seguro. If I can't eat some of the rampion, which is behind our house, I will surely die. El marido, que la quería mucho, pensó para sí. The husband, who loved her a lot, thought to himself. Antes de consentir, en que muera mi mujer, Before I allow my wife to die, le traeré el ruiponce, y sea lo que Dios quiera. I will bring her some of the rampion,
and it is God's will, what then happens? Al anochecer, saltó las paredes del huerto de la bruja. At dusk, he jumped the wall into the garden of the witch. Rápidamente, cogió un puñado de ruiponce, y se lo llevó a su mujer. Quickly grabbed a handful of rampion, and took it to his wife. Que hizo enseguida una ensalada, y se la comió, con el mayor apetito. Who immediately made a salad of it, and ate it, with an enthusiastic appetite. Pero la supo tan bien, que al día siguiente, lo deseaba 3 veces más, que antes. But it tasted so good to her, that the next day, she longed for it 3 times as much, as before. No podía tener descanso, si su marido, no iba otra vez al huerto. She couldn't have rest, if her husband didn't go once more, into the garden. El hombre regresó al jardín de la bruja, por más ruiponces, raponchigos. The man returned, to the witch's garden, for more rampion. Rapunzel. Pero esta vez, la bruja lo vio. But this time, the witch saw him. ¿Cómo te atreves? Dijo la bruja. How dare you? Said the witch. A venir a mi huerto, y robarme mi ruiponce, como un ladrón? Come into my garden, and steal my rampion, like a thief? Serás castigado. You will be punished. Ah. Le contestó. Perdonad mi atrevimiento, pues, lo he hecho por necesidad. Ah. Answered he. Forgive my audacity, for I have done it, out of necessity. Mi mujer, ha visto vuestro ruiponce, desde la ventana. My wife, has seen your rampion, from the window. Y se le ha antojado de tal manera. And she craved it, in such a manner. Que moriría, si no lo comiese. That she would have died, if she had not got some to eat. La bruja le dijo entonces, deponiendo su enojo. Softening her anger, the witch then said to him. Si es así como dices, coge cuanto ruiponce quieras, pero con una condición. If it is, as you say, take as much rampion, as you like, but on one condition. Tienes que entregarme el hijo, que dé a luz tu mujer. You have to give me the child, that your wife gives birth to. Nada le faltará, y le cuidaré, como si fuera su madre. She will lack nothing, and I will care for her, as if I were her mother. El marido se comprometió con pena. Though pained, the husband consented. Poco tiempo después, el hombre, y su esposa, tuvieron una niña. Not long after,
the man and his wife had a baby girl. La bruja llegó, y se la llevó. The witch came, and took her away. La bruja puso a la niña el nombre de Rapunzel, que significa ruiponce. The witch gave the baby girl the name of Rapunzel, which means rampion. Rapunzel era la criatura más hermosa que ha habido bajo el sol. Rapunzel was the most beautiful creature that had ever been under the sun. Cuando cumplió 12 años, la encerró la bruja en una torre, que había en un bosque. When she was 12 years old, the witch shut her into a tower, which lay in a forest. La torre no tenía escalera, ni puerta, sino únicamente una ventana muy pequeña, y alta. The tower had neither stairs, nor door, but only a little high window. Cada día, la bruja venía a ver a Rapunzel. Every day, the witch came to see Rapunzel. Cuando la bruja quería entrar, se ponía debajo de ella, y decía. When the witch wanted to enter, she placed herself beneath it, and said, Rapunzel, Rapunzel, deja caer tu pelo. Rapunzel, Rapunzel, let down your hair. Rapunzel tenía unos cabellos muy largos, y hermosos, y tan finos, como el oro hilado. Rapunzel had magnificent, long hair, fine as spun gold. Apenas oía la voz de la bruja, desataba su trenza. As soon as she heard the voice of the witch, she untied her braid. Y dejó caer su largo pelo dorado por la ventana, para que la bruja pudiera subir. And let her long, golden hair, fall out the window for the witch to climb up. Un día, un príncipe se paseaba junto a la torre. One day, a prince was walking past the tower. Oyó un cántico tan dulce y suave, que se detuvo escuchándole. Era Rapunzel. He heard such a sweet and soft song that he stopped to listen. It was Rapunzel. El hijo del rey hubiera querido entrar, y buscó la puerta de la torre, pero no pudo encontrarla. The king's son had wanted to enter, and looked for the door of the tower, but could not find it. Regresó a su casa, pero el cántico había penetrado su corazón, de tal manera. He returned home, but the singing had touched his heart in such a manner que iba todos los días al bosque, a escucharle. that he went every day into the forest to listen to it. Una vez, mientras que oculta bajo un árbol, vio que llegaba una bruja. Once, when he was thus standing behind a tree, he saw that a witch came there. Y la oyó decir. Rapunzel, Rapunzel, deja caer tu pelo. And he heard her say, Rapunzel, Rapunzel,
let down your hair. Rapunzel dejó caer su pelo por la ventana, y la bruja subió. Rapunzel let her hair fall out the window, and the witch climbed up. Si es esa la escalera por la cual se sube, quiero yo también probar fortuna, dijo el príncipe. If that is the ladder, by which one climbs, I want also to try my fortune, said the prince. Y al día siguiente, cuando empezaba a anochecer, se acercó a la torre, y dijo. And the next day, when it began to grow dark, he approached the tower, and said, Rapunzel, Rapunzel, suéltame tu cabellera. Rapunzel, Rapunzel, let down your hair to me. Enseguida, cayeron los cabellos, y subió el hijo del rey. Immediately, the hair fell down, and the king's son climbed up. Al principio se asustó Rapunzel, cuando vio entrar un hombre. At first, Rapunzel was frightened, when she saw a man enter. Pero el hijo del rey, comenzó a hablarla, con la mayor amabilidad. But the king's son, began to talk to her, with the utmost kindness. Desapareció con esto, el miedo de Rapunzel. With this, Rapunzel's fear disappeared. El príncipe y Rapunzel hablaron por un tiempo muy largo. The prince and Rapunzel talked for a very long time. Él le preguntó si quería casarse con él. He asked her if she wanted to marry him. Rapunzel vio que era joven y guapo, pensó para sí. Rapunzel saw that he was young and handsome, she thought to herself. Le querré mucho más que a la vieja bruja. Y ella le dijo que sí. I loved him much more than the old witch. And she said, yes, to him. De buena gana me marcharía contigo, pero ignoro cómo he de bajar. I would very much like to go with you, but I do not know how to get down. Siempre que vengas, tráeme cordones de seda. Every time you come, bring me some silk cords, Con los cuales iré haciendo una escala, y cuando sea suficientemente larga, by these, I will make a ladder, and when it is sufficiently long, bajaré, y me llevarás en tu caballo. I will descend, and you will take me on your horse. Convinieron en que iría todas las noches, pues la bruja iba por el día. They agreed that he should come every night, for the witch came by day. La bruja no sospechó nada, hasta que un día, Rapunzel dijo. The witch did not suspect anything, until once, Rapunzel said. Dime, abuelita, ¿cómo es que tardas tanto tiempo en subir?
Tell me, Grandma, how is it that it makes you so long to climb up? Mientras, el hijo del rey, llega en un momento a mi lado. While the king's son is by my side in a moment. Ah, pícara. Le contestó la bruja. ¿Qué es lo que oigo? Ah, mischievous thing. replied the witch. What is it that I hear? Yo, que creí haberte ocultado a todo el mundo, y me has engañado. I thought I had hidden you from everyone, and you have deceived me. Cogió encolerizada los hermosos cabellos de Rapunzel. In her anger, she grasped Rapunzel's beautiful locks. Los dio un par de vueltas a su mano izquierda. Gave them a couple of turns around her left hand. Y tomó unas tijeras con la derecha, y tras, los cortó. And taking a pair of scissors, with the right, and snip, snap, cut them off. Las hermosas trenzas cayeron al suelo. The beautiful braids fell to the floor. Y llegó a tal extremo su furor, que llevó a la pobre Rapunzel a un desierto. And her fury was so extreme, that she took poor Rapunzel into the desert, donde la condenó a vivir en la miseria. where she condemned her to live in misery. El mismo día en que descubrió la bruja el secreto de Rapunzel. The same day that the witch discovered Rapunzel's secret. Ella tomó los cabellos que se había cortado, y les aseguró a la ventana. She took the tresses that she had cut, and secured them to the window. Cuando el hijo del rey vino, y dijo, When the king's son came, and said, Rapunzel, Rapunzel, suéltame tu cabellera. Los encontró colgando. Rapunzel, Rapunzel, let down your hair to me. he found them hanging. El hijo del rey subió entonces, pero no encontró a su querida Rapunzel. The king's son ascended, but he did not find his dearest Rapunzel. Él se encontró cara a cara con la bruja, que lo miraba con malicia. He found himself face to face with the witch, who looked at him wickedly. Hola. Le dijo burlándose. Vienes a buscar a tu queridita. Hello. She said mockingly. You have come to seek your little darling. Pero, el pájaro, no está ya en su nido, y no volverá a cantar. But, the bird, is no longer in its nest, and will sing no more. Le han sacado de su jaula, y tus ojos, no le verán ya más. They have taken her from her cage, and your eyes, will see her no more. Rapunzel está perdida para ti,
No la encontrarás, nunca. Rapunzel is lost to you, you will never find her. El príncipe sintió el dolor más profundo, y en su desesperación, saltó de la torre. The prince felt a most profound grief, and in his despair, he leapt from the tower. Tuvo la fortuna de no perder la vida, pero las zarzas, en que cayó, le atravesaron los ojos. He was fortunate not to lose his life, but the thorns into which he fell pierced his eyes. Comenzó a andar a ciegas por el bosque, no comía más que raíces y hierbas. He began to wander blind through the forest, eating nothing but roots and herbs. Y solo se ocupaba en lamentarse y llorar la pérdida de su querida esposa. And doing nothing but lament and mourn the loss of his dear wife. Vagó así, durante algunos años, en la mayor miseria. He roamed like this, for some years, in utter misery. Hasta que llegó al final, al desierto, donde vivía Rapunzel, en continua angustia. Until he finally came to the desert, where Rapunzel lived, in constant anguish. Oyó su voz, y creyó conocerla, fue derecho hacia ella. He heard her voice, and thought he recognized it, he went straight up to her. Rapunzel lo reconoció, y cayó sobre su cuello, y lloró. Rapunzel recognized him, and fell on his neck, and wept. Las lágrimas, que batearon sus ojos, les devolvieron su antigua claridad. The tears, that hit his eyes, returned them to their former clarity. Y volvió a ver, como antes. And he could see, as before. La llevó a su reino, donde fueron recibidos, con grande alegría. He led her to his kingdom, where they were received, with great joy. Y vivieron, muchos años dichosos, y contentos. And they lived happily, and contented, for many years.